Dame na sumurong na siyan sa luhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiram muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Damang dainang nahinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, saha mahita nuaing di bagasan partangyangan ujung tau kuria di tahun 2022 on. Jala turpuk jamita dihita, ima na tersurat di parjamita bidualu ayat sia ro di ayat 10 songonoma hatana disi laos ta paihutihut ma. Luhut nai nunga huida uju diranapi rohakku sa luhu pabahenan akan amasa di hasianganon. Uju sada jolma mangarajai dongan na jolma mabahen ibana marhinamago. Akup ni nunga huida tipak tartanom halak parjahat. Hape yang go halak na mangulahon na dinggan akan arosian ninganan na bedia di halupahot dongan na sahuta doi. Ipe hatao to doi. Ala sotibu manginona pabahenan akan najahati. Di baheni go rohani jolma manusia di bagasan mangulahon hajahaton. Alai tung sura peratus hali halak pardosa mangulahon hajahaton, pola sanga sarimatua ibana, takas dohu boto, martua sugut halak nama kabiari debata, akan namar parange di juluna. Alai dang tagamon sonang anggo halak parjahati, jaladang tagamon pagajangon na ariarina, alai songok kalinu do ibana, ala somar habiaran tu debata. Adong dope sadanari halongangan masa di atas tanoon. Ado kalak partigor, hira pabahenan ni halak parjahat ni ulana. Parsoryonna tibangon. Jala ado kalak parjahat, hira pabahenan ni halak partigor ni ulana. Parsoryonna tibangon. Nunga pola hudok, halongangat dui. Dibaheni hupa puji-puji las ni roha. Ala naswadong na duminggat di colmai saliling di hasianganon. Ia sonamangan minum dohok marlas ni roha. Ido na tinggal di ibana sian ulaon na saliling ari-ari ni nguluna. Akan anilehon ni debata tu ibana di hasianganon. Dungi diri koti rohakku muse naing manada hapistaran. Dohok manakasi hinamago na masa di atas tanoon. Pola tung balisaon mata ni jolma borngid dohotarian dang tarpudum. Jadi takas mahuida sado jadi-jadian ni debata naso tardudu jolmai pabahenanna akan amasa di hasianganon. Nang pemaradunga lutar rohani jolmai madiori dang tagamod jupangsa tung sura peninna rohani halak na pistar leak botoon na doi dang tagamon jumpangsa. Ido sahat ni turpuki. Horas madihita sa luhutna. Damang dainang. Ia namanurato buku parjamitaon ima Raja Salomo. Sahala raja namar sangap jalan bisuk. Di bagasan nguluna adong tulu buku na sinuraton ni Raja Salomo. Di sihaposo onna di surat do buku ede ni Raja Salomo manang di dokma di Alkitab Kidung Agung. Dung lam toras rajai di surat tomma buku puda manang Amsal. Jala ditiki naung lam matua umurna di surat tomma buku parjamita. Jadi di bagasan naung gajang jala godang do pangatusion di Raja Salomo di surat ton ibana buku jamitaon. Ido ubahen tung masay bagas jalati bodo pangatusion ni bukuon. Damang dainang. Dia do na didok na di bagasa turpuk ni jamitaon na perjulu didok ma hinamago do jolma mangarajai dongan na jolma. Songon istilah nama dok senjata makan tuan. Songonima molo jolma mangarajai dongan na jolma. Molo sada bangso naing mangarajai bangso na asing. Sasitong na ikon pajong jongon ni jolma dohok bangso do hasitongan
dohot hati goran nama korhon tu hadingganon di bagasan paranguluonon. Dang tama dia dupan ni debata molo jolma mangarajai dongan na jolma. Ay hinamago doi. Isarana namar porang masa da bangso tu bangso na asing. Songon na masa sinuaing. Dakola sada bangso nama date disi. Alay dua sado rugi. Dada holan na dua bangsoi. Alay doho do nang akka bangso na asing makilala binahen ni parporangani. Lumobi ma na di bagasan era globalisasi hitanuaing. Ido bahed didok akan nabisuk taringot tu akan namar beda manang namar porangi. Yang kalah menjadi debu, yang menang menjadi arang. Ido bahed di bagasan turpukon di pasaha Raja Salomo. Asa unang majolma mangarajai dongan najolma. Alaya sadipatu pajolma ima akan nadinggan tudongan najolma. Molo dipatu pasahala jolma nadinggat tudongan najolma. Naung jumolo do nama bahen nadinggani dapotan hinadinggan. Jala molo dipatu pa akan nadinggani muse tudongan nama bahen nadinggado nang tudirina. Tudos tu jamitan ni Tuhan Yesus didolokih. Imana tarsurat di Matius 7 ayat 12 didok. Saluhut na pinangido ni rohamu, si bahenon ni halak tuhamu. Ima bahek kamu tunasida. Ay ido pamusatan ni patik, rodi hata niaka panurirang. Napadua hodamang dainang. Hata oto do moloholan uboto natipak tartanom do akka parjahat. Alai akan nadinggan na rosian nabadia di halupahon. Doso jolma naswadong hajongjongan nama sisongoni. Ay diboto do tu panguhuman akka parjahat. Jala diboto do akan nadinggan nabadia. Alai di halupahon. Dang dia turehon. Dang perduli ibana dia kana jahat manang nadinggani. Somal na jolma sisongoni holan nama karekoti dirina do. Jala boy do honon parange niya kana soporsea na adong debatado parange sisongoni. Dang adong pakirimon dihanguluad do kamatean. Naholan makarekoti nguluna di portibiod do sisongoni. Dang adong pakirimod dihanguluan na risugut. Jala molo mate pe naung salpuma saluhutna. Hatao todoi manang di Alkitab didok sia-sia. Ay marisuang do ngulu ni jolma moloholan makarekoti nguluna di portibion. Marisuang do moloholan nama narihod diri. Disiala parsatu kinod do ngulu na dihasiang anon. Disiala nima dipaingot hatao kita. Asa makahanguluhon ngulu na manottongi. Molo tung pesatoki kita mangulu di portibion. Tapake mai asa unang marisuang nalaho manopot hanguluan na manottongi mahita. Ima na marhiti pada uhod dirita sian hajahaton. Dungi majakon hasitongan narosian inganan habadiaon. Ima hasitongan nasian debata. Damang dainang napatuluhon na pinasaha ni Raja Salomo di bagasa turpukon. Di ida Raja Salomo do disialaniaha do jolmai maon mangulahon hajahaton. Dia lusi ma ima ala sotibu manginona pabahenan akan ajahati. Dibaheni go rohani jolma manusia di bagasan mangulahon hajahaton. Lipedo jolmai mangalapati balgani holong di debata. Songon na pinasahat ni si Musa na tarsurat di 2 Musa 30 ayat 6. Jahoba do debata natalup jala na asiroha lebat tarimas jala gudang dinggab basana doho habonaranna. Di ida Raja Salomo doa kapangatusion nasala di belga ni holong di debatai. Gabi dipake jolma do holong di debatai nagabi kesempatan mangulahon akana jahat. Dido roha si songoni molo taulaho pehajahaton. Aidang pitor rimas ni debata masa di ibana. Sanga do musianon adong tikina na lahu paubahon. Pangatusion na suhardo si songoni. Sa sitong na
Maddo mauliati mahita jolma ala dilehod de batado tikki di hita nalahu mangulahon na dinggani. Maddo mauliati mahita di debata ay marhiti holong na nalabat tarimasi dilehod do tikki di hita paubahor roha sian hajahatotta. Damang dainang napaupaton na pinasahat ni Raja Salomoi molotung pe 100 hali siula hajahaton pola sahat tu saur matua alai dang namar hasonangani baliksa martua sugut halak nama kabiari debata aka namar parange di joluna raolo do suku-suku rohata buasa gajang umurnya kapar jahat hira nasonang do nian idau parjahati hira natar pasu-pasu do idau ta nguluni jolma nang pejahati bena sasitong na dangadong hasonangan dia kapar jahat nang pegajang umurna nang pegudang idau nartana manang akka sinadongan na buasa songoni ay partigor do debata ay jaloon niya kapar jahat do panguhuman ditikina siya debata alay martua do sugut na makabiari debata nang pemarlea jala susah ibana idau di bagasang uluna alay dapot na do sugu hasonangan na manotongi disyalani sotong mangiburu hitamar nida parbui ni hajahaton nang pe idau sangap ay songok kalino doi nabui idaon alay dang bui peopon baliksa marlas ni roha mahita di bagasan biar mida jahoba nang pelea jala susah nguluta di portibion tahingok ma ay dia dupan ni debatai mangalap lea do hajahaton alay mangalap tua do akana biar mida jahuba dipoda 15 ya 16 didok tagonan na otik mardonga biar mida jahuba asa arta gudang mardongan hasusaan na palimahod damang dainang di ida Raja Salomo do adong do halak partigor alay hona uhum songon halak parjahat ibana alay ado kalak parjahat dapuk pujian ibana songon halak partigor idaun masa pe panguhuman tu halak partigor disyala uhum di hajol maum mai songoni muse baliksa molonung ngapeol uhum ni hajol mauni boi duga bisi pujio na kapar jahat halongangat doi di hajol maun boasa di paluas di batas saut si songoni dang haatusan di jolma nang pesahalak nabi suksi tutu ibana dang haatusan di jolma na masa di Tuhan Yesus Kristus boasa pola manao kaleaon Tuhan Yesus boasa pola hona uhum Tuhan Yesusi lasahak Tuhan matean ibana naso marhuaso si tutudo Tuhani naso partigor do Tuhani di pasobu akka jolma parjahak mangulahon hajahatonna gabe marsitaonon akana burju doho partigor disyala di paloas de bata masa hajahatoni songon na masa tu akka apostel nama naon go hamaolon muse adong nahona uhum pola saha tu namate di pasah Raja Salomo mapangatusyon na kobar tu nani idanai jadi-jadian ni debata jadi takas mahuida sadok jadi-jadian ni debata naso tardudu julmai pabahenanna akan masa dihasianganon nang pemaradunga lutar rohani julmai madiori dang tagamon jupangsa tung sura peninna rohani halak na pistar lea botoon na doi dang tagamon jupangsa damang dainang dak kadudua tutu sakap di debata marhiti na masa diak kejadi-jadian na molotung piragam na taida di bagasang ngulut taon sasitong na dang talup pita mabahen haripuran ni sakap ni debata marhiti akan masay sotong pitro tadok alamasa songonon nasongonon ma sakap ni debata manang molomasa songonan nasongonan ma na didok ni debata disi aidang terdudu bagas dohok tibu na sakap ni debata songot tibu ni langit tu tanoon
Lobi siani dau ni sakap di debata tu pangat tu siod di hita jolma. Atong dia ma si patu pauta nuaing ay radido ragam nalaho si pilitotta. Na jahat manang natigor, na parsatokinan manang namanotong. Dohot namangihutton pangatusion na jepek, manang namangihutton pangatusion di debata, nasotar dudui. Damang dainang, hobar tu topik di bagasan minggu ujung tau kuriaon. Nunga di bodut hamonangan hamatian. Marhiti trupuk ni jami taon, boto otama, iya hajahatoni. Ima pangotak ni dosa nama korhon hamatian. Nang pesangap idau jolma nama ngarajai dongan na jolma. Hape marhina magu doi, manang marisuang. Hira na margugu doi dau na kajolma na superduli dia kanadinggan, dohot na jahat. Hape hagaleod doi, jala hauto od dia dopan ni debata. Nang pehira na so diuhum debata akasi parjahati. Sasitong na, holan na pay mahotikina do itu hamatian. Molo so dipake tiki parasi di rohauni, asa marhamu baun sian hajahaton na. Molo songoni damang dainang, dia do hanguluani, takas do dido Raja Salomo natar surat di ayat 12 turpuk ni jami taon. Mertua sugut halak nama kabiari debata, akan amar parange di joluna. Nama kabiari debata, jalan amar parange di joluna. Ido namar tua, ido namar hamonangan, jala si songonido ngoluni jolma nama nopot hanguluan saliling-liling na. Nang pemarlea, humasusa jala maddate binahin ni hajahatoni, mertua doi sogot di hatuaun nama notongi. Ido na pinatudo ni Tuhan Yesus Kristus di hajol maonna, di patalu do bakko ni dosai, nama korhon hamatean, di Tuhan Yesus ido di bodut hamateani. Di syala ibana do Tuhan si palua jolma sian hamatean, tu hamonangani ro di saliling-liling na. Di syala ni di Kristusi mahita mangulu. Nang mati pe, ay mangulu duakan na mangulu di bagasan Kristusi, nang pe naung mate ibana. Tuhad de batama, natotong mga ramoti, dohot na mamasu-masu hita sa luhut na, rodi sa liling nililing na. Amen.